Semangat pagi teman-teman. Salam sehat. Kali ini kita coba nge-review tentang kartu garansi yang ada di setiap packing Cipo. Biasanya kartu garansi ini ada di balik tutup Cipo. Contoh seperti ini. Biasanya untuk Cipo yang asli, orisinil, akan dilengkapi kartu garansi. Kartu garansi itu sendiri menunjukkan bahwa komitmen Cipo untuk memberikan garansi seumur hidup untuk kerusakan yang dialamin untuk case Cipo Anda, bukan insert. Kalau insertnya rusak, biasanya mereka akan ganti yang baru, tapi kerusakan insert tidak diperbaiki, langsung diganti. Jadi kalau ada kerusakan insert, misalnya gerigi rodanya habis, mendingan sih diganti sendiri atau disimpan aja. Karena kalau ketemu punya Cipo, insert Cipo yang lama tahun 90-an, tahun 1950-an misalnya, sayang kalau diganti sama yang insert baru tahun 2020-an misalnya. Jadi kalau insert itu tidak diperbaiki tapi diganti kalau nanti dikirim ke breakpot untuk diperbaiki. Nah, sementara casing Cipo-nya itu sendiri ada kerusakan, cacat, engsel rusak, itu biasanya mereka ganti. Penyok. Nah, kartu garansi inilah buktinya. Jadi jangan takut untuk kartu garansi, asal Cipo-nya ori tanpa kartu garansi disertakan pun breakpot akan tetap memperbaiki. Jadi kalau ada seller yang bilang belinya cuma di mereka aja karena dilengkapi dengan kartu garansi, ada seal oren atau tanpa seal oren, atau apapun alasannya, sepanjang itu Cipo-nya asli, kartu garansi ini tidak masalah. Karena pada saat kita mau klaim kerusakan di case Cipo ini tidak perlu dibawa, hanya kirim Cipo-nya aja ke breakpot. Nah, kartu garansi ini sendiri ternyata ada dibuat beberapa macam ukurannya. Kita bicara ukuran, ada yang cuma 4 seperti ini, dilipat menjadi 4 bagian. Ada yang sebetulnya cuma 2, nanti kita akan ketemu. Ada yang cuma 2, ada yang dibikin 4 kali lipatan, ada yang 8, bahkan ada yang 16. Kita coba bahas warna-warnanya. Di sini ada warna pink. Pink ini adalah dari Cina. Sebetulnya sama. Oranye ini juga dari Cina, cuma mungkin dia bedakan antara Cina wilayah pasar, sebetulnya wilayah edar. Jadi Cipo-nya tetap asli, dikirim ke Cina atau di negara manapun yang ada dalam list warna ini. Nah, list warna inilah yang menentukan bahwa Cipo ini ada di wilayah edar negara mana aja. Jadi hanya menunjukkan wilayah edar. Kemungkinannya untuk pendataan dari pihak Cipo-nya itu sendiri, dari pihak breakpot, dalam satu negara yang punya hak edar itu berapa banyak mereka kirim. Kemungkinannya hanya untuk pendataan jumlah marketingnya untuk penjualannya. Ya, tapi untuk keaslian Cipo-nya nggak masalah, Cipo-nya pasti asli apapun warna listnya. Sekali lagi kita mulai urut dari pink dan oranye, itu keluar ke dari wilayah edar Cina. 4. Ini kebetulan cuma 2.
Nah, ini cuma dilipat 2 aja. Yang ini 4. Ini merah marun Jepang. Biasanya ada kok tulisannya dari Jepang. Merah marun Jepang, biru muda. Ini dari Korea. Jepang dan Korea ini punya ciri khas. Mereka selain wilayah edar juga punya lisensi untuk membuat finishing tersendiri. Jadi ada 3 negara besar ya. Dalam hal ini adalah negara yang punya lisensi untuk membuat finishing sendiri. Jiponya tetap asli, insertnya juga tetap asli, hanya finishingnya, misalnya emblemnya atau cetakannya atau apapun itu, hiasan atau jaketnya. Jadi Jepang dan Korea dan Cina yang punya lisensi. Nggak begitu paham sih untuk yang negara lain, tapi Eropa itu juga punya lisensi. Makanya mereka banyak keluarin cipo-cipo musik seperti cipo Beatles, cipo Elvis misalnya, dan Camel itu juga kebanyakan dari Eropa juga. Nah, ini biru tua, ini adalah untuk wilayah edar Hong Kong. Sementara kalau hitam, ini untuk Eropa Timur dan Eropa Barat. Hijau muda, ini adalah untuk wilayah edar di Amerika. Nah, untuk yang hijau muda ini punya ciri khas, yaitu semua jipo yang ada seal orange-nya, ada list warna hijau, pasti dilengkapi dengan seal orange di bagian belakang jiponya. Seal orange ini bukan jaminan keaslian, tapi seal orange ini merupakan syarat yang diberlakukan untuk peraturan di Amerika untuk pengawasan terhadap produk yang tidak boleh diberikan ke anak-anak atau harus di luar jangkauan anak-anak, karena dianggap berbahaya, karena ini adalah lighter ya, korek api. Jadi sebetulnya ini peringatan jangan dikasih ke anak-anak. Nah, isinya dari seal orange itu tadi juga sama, jadi untuk peringatan aja sih sebetulnya. Saran, apapun jiponya yang ada seal orange, karena untuk pasar Amerika buru-buru deh dilepas seal orange-nya, karena banyak sekali kasus tidak dilepas karena untuk koleksi beberapa waktu kemudian seal orange ini susah dilepas. Jadi agak bikin bekas di jiponya. Mungkin nanti suatu saat akan dibuatkan info tentang seal orange. Nah, kita kembali ke warna list. Untuk hijau tua itu lisensi finishing dari Kanada. Sementara coklat ini dari Afrika Selatan, lisensi wilayah edar Afrika Selatan. Sementara kuning ini dari Belanda. Ada lagi sebetulnya beberapa yang kita tahu. Warna gold itu untuk wilayah edar Perancis, Baltik, Italia, dan Skandinavia. Ada juga warna di sini belang-belang kayak warna amplop zaman dulu ya. Belang-belang merah kuning. Kebetulan kita nggak punya contohnya ya, merah kuning ini dari Rusia. Kalau hitam kuning itu dari India. Sementara kalau hitam abu-abu untuk wilayah edar Israel. Kira-kira mungkin sudah bisa cukup menjelaskan kan ya. Nah, kita berbagi ilmu apa sih arti dari warna-warna ini.
Nah, untuk yang strip dari Rusia, India, dan Israel, ini seperti ini kira-kira. Ini sebetulnya sudah pernah dimuat di beberapa grup Cipo info tentang ini. Oke, semoga bermanfaat informasi tentang arti list warna di kartu garansi Cipo kita. Terima kasih, semangat pagi. Salam dari STH Jakarta.